Nadolig ydyw hi. A neges yn y garol ydy, fod y stori yn un hen iawn, mae dal yn fyw ac yn bwysig i ni gofio beth yw gwir ystyr y Nadolig heddiw. Rydyn ni wedi bod yn cyfansoddi'r alaw gyda Mrs Gwenda Jones, ein athrawes gerdd yn ein gwersi. Mrs Jones sydd wedi ysgrifennu'r geiriau hefyd. Rydyn ni wrth ei bodd yn cael canu ac arol chi heddiw, mwynhewch, a doli llawen i chi gyd a wrth pawb yn ysgol o Phrif Balchmain.